ngibethwe ngibani tenda ngincika isuit tenda ngincika isuit kwenzeka ntoni bambe bamba ngabaleki khululeka buda namhlanje uyachata yazibona nesihlangu zakho izibethe zashayina wena kushoda unxibe njalo sibangele buda hayi price man funa uchata chata usandra fondini yeko silibazisa usandra upheka kamnandi upheka ukutya okunempilo angaphuma unumber 1 kukhobiswana chata usandra dakumzi usandra upheka kamnandi uyaklina dakumzi unhlambela ntutshizitya yonke into dakumzi the pills of life so make her your wife now in health, sickness, bitterness and sweetness you are taking Sandra to be your wife bro can I get an amen? Do you do? I do. Aye, bros, I do. Wapheka kamnandi sisandra yazi utakhumze befume nomnye umntwana ndathi anokwazi uvumelo nondathaza ba hlukanise umtshato omhle kangaka hayi bochuzi bros code fondini kangutsho kalo nawe uba ndingayichazi buda Sandra cela ungiphinde mani xelele ezinye iindawo First of all nantshatisa ngenkani lomntana second of all ndifuna i-divorce ayibo sophekelwa ngubani ke ngoku izitya zohlanjwa mbani ke ngoku apha phantsi koklina bani ke ngoku uyachana ke ngoku kwele siqhwaba ubuye engqondweni ke ngoku le nto ithethayo ngeke sivume ke ngoku So Kuma, you are chilling, right? You are chilling. That's it, baby. Trust. Give me your phone. Give me your phone. God, wenn ich nicht 50 Wasser bin. Give him a sticker. Fuck off. Nakushekela, nakuwachela, wantlela vile. Fuck off, man. Hi, boy, in Denmark, ja? Es gibt mal nicht mehr. andizulaliswa nguwe mna bra kufonasimaa Kanjalo nje nihamba bras. Let's go. Ah, komm, Mann, das Bäcke.